singabazi babadliwa yintoni. Bafike the presence of the Lord ihleli nathi. Ngexesha sikhonza umdala ngezinsuku uyalisavise lakhe bandla. Noba thina singathi HIV positive ayiphiliswa, singayitsho loo nto ngenxa ye-level yestandard sebandla. But let me tell you, silithemba likaThixo, silithemba lelizwe. Ihlabathi aliyithethi le nto siyithethayo. Lesifo esisazaba khona, there is a power here to heal every sickness. iBhayibhile ayiphosisi ngemivimbo yakhe saphiliswa. Let us into esiyipreachayo singayivukeli. When God is present, ilizwi lakhe liyajika liphile manyana. But when God is absent, we preach into esiphinda siyibethe kwathina. The presence of the Lord among us. Kukhona into ezinkulu eziphethwe yiyo. Young people, funda incwadi yabagwebi sitandazelana. Verse 12. Isithunywa eso ke sabonakala kuye sathi, Ngesikhathi usindiswa, uThixo ubeka amandla phezu kwempilo yakho yokukhulula isizukulwane ophila kuso. Lamandla xa engekho ipresence of the Lord ungekho kuyo, ngeke wabone. Usindiswa ngalo mina osindiswa ngayo, uThixo ubeka amandla wokukhulula igeneration yakho. Yonke inhlobo yento ehlupha isizukulwana sakho, you are the solution. Uba abantu bephithizela besifa bekhala ngale, bakhala kumuntu onamandla. uThixo akehlulwa nto, kodwa thina siyahluleka. We are very weak, but God is powerful. He is the creator. uThixo akabeki indlu ngoba sebona isitena, wakha indlu without a material. God wenza nantoni na kungekabikho material. Akakhi ngoba sekhona into ekhona. Uyakwazi ukwakha ungakhange ubone material. Ayigqibi indlu ungabonanga sitena. Don't think uThixo wenza izinto eziphambi kwamehlo akho. uThixo wenza izinto ezingaphezu kwento osozibonile. Uthi uYesu kubafundi bakhe, niyakwenza izinto ezinkulu nendingakhange ndizenze mna. Ngamanye amagama, ndibavusile abantu, ndizivulile imfama, neendlebe zabantu abangavayo ndizivulile. Kodwa nina Petro, ikhona into engapha kwale ndiyenzileyo. Young people, sikhona izinto ezibonwe ngabantu abakhulu. Uzenzile uThixo ngabo, kodwa uThixo akaphelelanga kwezinto. Khona izinto ezinkulu uThixo afuna ukuzenza kule generation. Le generation ebizwa ngoba igoso, le generation engathembekanga, le generation, hallelujah, ekuthethwa kakubi ngayo. Oh, uThixo ikhona into afuna ukwenza yona.
Understand us.